Кабанов у сваём эфіры ад 17 мая узгадаў пра мяне. Что-то вы о своем бывшем коллеге по каналу никогда не говорите. Ёсць моманты, я вам шчыра, опять же, кажу, калі просто лепш забыць, просто выкінуць, вырваць, выкінуць і забыць. Хто хоча забыць, выкінуць, вырваць, Аляксандр Кабанаў, мусіць, ёсць хто. Ну што ж, сябры, я думаю, што наспеў момант пра гэтыя моманты і пагаварыць, што ж яму так непрыемна ўспамінаць. Ён сам даў мне нагоду. Вы сёння самі пераканаецеся, што я вельмі доўга маўчаў, нічога не казаў, хаця мог зрабіць гэта раней. Тэма гэтая мне непрыемная, но калі чалавек так гаворыць, ён как бы пакідае гледачам такую глебу, ну, типа, бля, ну, для сумневаў, ну, бля, ну, і людзі думаюць: «Бля, да што ж там, блядь, што ж там здарылася? Чаму ён хоча і што там Пятрухін, ну, напрыклад, зрабіў, да, што ён так хоча выкінуць і забыць?» Вось, і адразу я хачу вас папярэдзіць, што я буду размаўляць, то есть распавядаць толькі, вядома, пра публічныя моманты, якія тычацца актывізма грамадзянскага, нашых актыўнасцей, то бок ніякіх, ну, самі разумееце, што людзі маюць пад увагай там бруднай бялізны, канешне, я такога рабіць не буду. Ну і не па гэтаму я спецыяліст. І, сябры, першы момант, пра который я хачу распавесці і пра который Кабанов хоча, хацеў бы забыць, я насамрэч не ведаю, ці ведае ён, што у мяне сохранились доказы, ну, в смысле доказы, сохранились паперы с нашых допросов на Валадарцы. Вось, і калі ён пра гэта не ведае, а сёння я упершыню публічна гэта раблю, то, канешне, гэта будзе яму непрыемным, ну, аднім. Хаця, ў прынцыпе, я думаю, што яму ўжо всё, ну, вельмі похер, понимаете? Ну, я так думаю. Ось, ему вообще пофиг. Ось, но, ведаеце, так жа, як, напрыклад, менты, калі раней мы мелі з імі сутычкі, чыноўнікі, яны ўсе хацелі, паводзілі себя так, прынамсі вонкава, яны ўсе разумелі, хто яны, да, і дзесьці там у глубінах іхняй там свядомасці, падсвядомасці яны ж всё-таки хацелі быць у вачах людзей прыстойнымі. Прыстойнымі, так? То бок яны на такія учынкі рабілі, там дзесьці далі там патэліць, там дзесьці там что-то подсказали, что там тебе идут, ну, карацей, понимаете, да? І вось зараз тое самае, я думаю, і пра Кабанова. Ён жа как бы разумее, што ён быў вельмі вядомым чалавекам на Берасцейшчыне, ён быў для многіх там прыкладам, узорам. Вось, і ён разумее, хто ён зараз. Разумее, што не гэтага чакалі ад яго людзі, такіх паводзін. Вось. Ну, дык што, пачнем тады з гэтага моманта. Вы так доўга маўчыце, я толькі хачу пераканацца, што вы мяне чуеце нармуль. Ну, і я гэтага пакуль што не бачу. Ну, нібыта ўсё добра. Ну, раз ніхто не піша, значыць, усё добра. Ну, сябры, я ж тоже не хачу. Памятаеце, як у мяне было пару разоў, калі я гасіў у пустэчу, мяне там не было, а я такой пу, отработал по сахащику цэлую праграму паўгадзіны, потым зразумеў, што няма кантакта. Окей, понятно. Сябры, пачнем з паводзін Кабанова у турме на Валадарцы, у следчым изалятары. Мы туды трапілі у чэрвені, ну, амаль вось крышачку менш, чым, ой, уже сколько гадоў прошло, 6 гадоў таму, да? Вось нас туда разам прывезлі, і у нас па жыцці была з ним дамоўленасць: калі нас арыштоўвалі, мы заўсёды давалі паказанні на судах. Таму што на судах было лепей, што нічога не збалтнеш лішняга, на судзе ў цябе ёсць адвакат, звычайна нам там дапамагала з адвакатамі Вясна, ну, не звычайна, а заўсёды, да, калі ну, гэтае было. Вось, і на судзе проста яны, ну, часцяком выглядалі проста нелепа, як дэбілы, потому что перад судом яны могуць нешта там узгадніць, согласовать, там далепіць, а на суде как бы это всегда атрымалася добра, і зноў жа мы пазбегалі таго, што нашыя словы будуць супярэчыць адно аднаму на судах. І вось чамусьці на Валадарцы Кабанов ад гэтай дамоўленасці адышоў і пачаў гаварыць. Пачаў следчаму распавядаць рэчы, якія, на мой погляд, не трэба было распавядаць абсалютна. Вось на гэтым скрыне вы бачыце, што Кабанов тлумачыць следчаму, хто з нас што рабіў на канале, якія меў абавязкі. Вось, вы бачыце, адказ такі даволі разгорнуты. Вось, канцэпт, сцэнарый, тэкстоўка. І незразумела, навошта так падрабязна, там яшчэ ёсць моманты, тоже даволі падрабязныя. І я просто хачу вось звярнуць вашу увагу, бачыце, там ответ Кабанова: "Известно ли вам, когда, кем, для чего, для каких целей? Без понятия, не знаю, без понятия". Тут, то бок, абсалютна адэкватныя, абсалютна мужчынскія, значит, адказы, абсалютна, ну, как бы окей. Абсалютна окей. Так і трэба адказваць, калі там ты ідзеш на допыт, да. Вось. І ось вы бачыце зараз 9 кастрычніка, ось той самы допыт. Пра тэчкі з докамі. Гэтыя тэчкі я правёз з сабой праз усю турму. У меня было две вялікія папкі. Ніхто ў меня іх не адабраў. Па ім я рыхтаваўся да працэсаў, на которые мяне не дапусцілі. Вось я іх вельмі добра вывучыў. І вось на гэтым дапросе 9 кастрычніка Аляксандр Кабанаў, змагар, спартовец, як ён лічыць, вельмі мужны чалавек, і я яго лічу вельмі мужным чалавекам, незразумела чаму, пачаў даваць паказанні супраць галоўнага змагара Беларусі, не меня, а Сяргея Ціханоўскага, вось, ну і супраць мяне. Бачыце, да, следчы ў яго пытаецца, якую дапамогу і ў сувязі з чым вам аказваў Ціханоўскі. Ну і Кабанаў адказвае, што Ціханоўскі даў нам 100 рублёў. І адразу ён аддзяляе сябе ад мяне і ад Ціханоўскага. Это вельмі важна. То есть он Петрухину дал 100 рублей. То есть он патлумачыў следчаму сваю маральную вышыню. Мне бы, если б ён даваў, я бы не ўзяў. І ведаеце, гэта вельмі паказальны ўчынак. Не магу зразумець, чаму ён так зрабіў, чаму ён аддзеліў мяне і Ціханоўскага ад сябе. Ну, я не ведаю. І сразу же я пакуль што не прыбіраю гэты скрын, я звяртаю вашу увагу на абсалютную его вменяемость, да. Где калі ў яго пытаются пра: «Вы озвучивали призывы на выход на площадь, что такое площадь в данном контексте?» Ён кажа: «Не, я на такія пытанні адказваць не буду». То бок всё как бы, ну, як мае бути. Если вы запытаеце, ці паўплывала гэта на мой лёс, ці атрымаў я ад гэтага нейкія адмоўныя моманты, не, нам далі па 3 гады і яму, і мне. Вось, і гэта ніяк не паўплывала. Ну, менавіта ў той момант, да? Таму што мы былі першымі, і калі б, напрыклад, гэта было пазней, да, калі сталі наказваць за лайкі, за там каментары, то хто ведае. Но і гісторыя не любіць сослагательного наклонения, да. Ну, как было, так было. Никак не паўплывала, я гэта спецыяльна адзначаю. І, знаете, хачу удакладніць грашовыя маменты. Вось. Я лічу, што для следства яны вельмі істотныя. Ось как вы думаеце, чаму мне і Кабанаву, і там яшчэ кой-каму, да, каго там с нами арыштавалі, этот Жыве Слуцк, да, блин, не памятаю, як яго клічуць, мяне разам з ім арыштоўвалі. Вось, чаму нам далі 3 гады, а астатнім членам, чальцам каманды Ціханоўскага, которые не былі блогерамі, там розныя былі людзі, которые там з ним ездили, там суправадждалі, там, ось, ім далі там ад 7 там до 15. Я думаю, гэта моя здагадка, і я для сябе так тлумачу. Ну, чаму рэальна, да, чаму 3 гады? 3 гады — это нішто, да, у параўнанні там з дзесяткай, з пятнашкай. Вось, а таму што у мяне, у Кабанова і вось у гэтага чалавека, ну, я так думаю, за себя-то я ведаю, за Кабанова, у нас не знайшлі грошаў. Пачак з грошамі, да? А вось у іх, я думаю, знайшлі. То бок я не кажу, што за гэта трэба сажаць людзей, што ім даў кто-то грошы. Нет. Пасадзілі ўсіх нас незаконна. Вось, но я думаю, што для лукашэнкаўскіх гэтых служак наяўнасць грошаў тысяч, я не ведаю, там, ну, может, десятка, может, там семёрка, ну, разумееце, да, которые там, можа, лежалі ў нейкіх пачках. Вось, гэта згуляла. Зноў жа, яшчэ раз падкрэсліваю, гэта маі здагадкі, і гэтым я себе так тлумачу. І чаму гэта вельмі такі істотны момант там, ну, вось, пра гэтыя грошы, да? Следчаму было вельмі как бы цікава. Ну, я-то молчал, со мной размовы хутка заканчивались, да, но следчаму было как бы вельмі патрэбна, чтобы мы прызналіся, што ў нас былі какие-то грошы. І вось пакуль Кабанаў не прызнаўся, у нас у абвінавачванні, ну, ўсё было, ніякіх грошаў не было. Але пасля гэтага інтэрв'ю у нас появилась гэтая акалічнасць. Глядзіце, калі ласка, на экран. Вось, бачыце, Пятрухін СС здзейсніў злачынства з карыснай зацікаўленасці, абумоўленай атрыманнем ад Ціханоўскага Сергея Леонидовича грашовай узнагароды. То бок, получается, что Кабанов как бы нет. Ну, правильно я понимаю? Кабанова тут же нет. Кабанов толькі па папярэдняй змове і іншымі асобамі. Ну, короче. Ну, это появилось. Гэтага не было, і гэта, зноў жа я кажу, яно не паўплывала. Но, ведаеце, а паўплываць-то магло? Ну, не паўплывала. Окей. Ці лічу я гэта здрадай? Я лічу, што гэта здрада, таму што была дамоўленасць, і яна была парушана за маёй спінай. Я пра гэта не ведаў. Не скажу, что она брутальная, но это, як кажуць, у месцах, дзе Александр Кабанаў адчувае сябе вельмі зручна і вальготна, гэта определяющий поступок. Это определяющий поступок. Вот, на этапе у мяне была магчымасць перакінуцца з ім парай слоў. Я, конечно, у яго запытаўся пра гэта. Вось, і ён адказаў мне, што, чым мяне здзівіў немало, што наша дамоўленасць тычылась, как оказалось, толькі адміністратывак, а не крыміналак. Ну, а крыміналак так у нас не было сумесных. Типа крыміналка — гэта іншае. Вось, он мог мяне курсануць у турме, в смысле, у следчым изолятары. Он мог бы мне сказаць там, ну, кажы, перадаць праз кагосьці. Магчыма, не мог, не буду там нагаварваць, но я думаю, што такія магчымасці былі, таму што там была і пошта, і можна было праз кагосьці там перадаць. Тады былі вельмі лаяльныя гэтыя охраннікі да нас, класна ставіліся, вот, не зналі, што будзе, што рабіць. Вось. Да. Тым больш, што ён-то быў мой сябра, паплечнік. Ну, ён мне кажа, што, ну, блин, там, Сярога, там, типа, гэта всё, я хацеў, карацей, выйсці пад следствам, пад падпіску. Вось, такой пункт у заканадаўстве сапраўды быў. Ну, і зараз, наверно, ёсць. То бок пры ўмовах, што калі следчы лічыць, што чалавек не будзе перашкаджаць следству, калі следчы не будзе рабіць пагрозу грамадству, што ён там не ўбяжыць і следчы такім чынам за яго как бы ручаецца, то да. Но там ёсць абавязковая умова. Там прадугледжана дача паказаній, то бок што, да, вот чалавек адэкватны, там са следствам размаўляе, і, ну, я не ведаю, на што Кабанаў разлічваў, няўжо на то, што яго там адпусцяць? Ну, не ведаю. Не ведаю. Но то, што я лічу, што ён і зліў такім чынам і меня, ну, опять же, это ни на что не паўплывала. Но ведаеце, как вось ты знаешь, что это было, вось, і пра 100 рублёў я не памятаю, я яго не пытаўся, то ли там же часу асабіста нет, а можа, не паспеў. Я ж такі, типа, бляха, далікатны чувак. Вось. А может, просто не памятаю. Ну, сябры, и если вам там не влом, потому что мне насамрэч цікава, вы лічыце, гэта здрада или гэта не здрада? Если здрада, пастаўце плюсик. То бок я тады буду ведаць, што маё меркаванне вы падзяляеце. Ну, а калі не здрада, пастаўце мінусік. Окей? Так, ну і ідзем далей. Ідзем далей. У 25 годзе Трамп вызваляе Ціханоўскага. І я хачу звярнуць вашу увагу, как паводзіць сябе Кабанов год тому. Мы с ним созвонились, как только он появился в Вильнюсе, мы с ним созвонились, договорились встретиться. Я тут же стартанул туда, бросил все. А команда меня поддержала, сказала: «Саша, важно, едь». Вот, и мы разговаривали про все на свете. Больше, конечно, про тюрьму. Мы же проходили по одному делу, там, по материалам дела, по условиям содержания, по людям, которые с нами были, какие у них там сейчас, кто, где там и так далее. То есть там куча воспоминаний. Практически целый день мы общались, до позднего вечера. Ну, ось вы разумееце, сябры, чалавек, который гэтага Сярожку Ціханоўскага прадаў, кажа, што яны размаўлялі цэлы вечар, што яны узгадвалі турму. Маладосць! Нас сводила молодость, в сабельный поход нас бросала молодость. На кронштадтский лёд. І вось так глядзіш на это и думаешь: "Бля, когда ты таким стал? Ты ж вроде был нормальным челом. Что ты хотел от Тихановского? Тогда ты не знал, что он там, бля, повредился головой, и ты не знал, какое он чмо, да? К примеру. Что ты от него хотел? Ну, ты же хотел что-то. Ты ж не просто прилетел к Тихановскому, про которого, ладно, не буду говорить, что он там про него говорил, но никаких симпатий он к нему не питал. Вот, и когда Тихановский предложил нам типа камеру, предложил работать с ним, предложил камеру, там, я так понял, он говорит: "Я куплю новую камеру, могу вам эту отдать". Ну, нет, никаких мы на тя работать не будем, там типа. Ну, в принципе, это была правильная позиция. Тогда б мне дали пятнаху, если б у тя был там вместо, да, этого. Так, а, ну, напрыклад, ладно, я это прикалываюсь. Тут справа ў тым, што у нас был канал, у мяне был канал, и я не хотел там, ну, быть под кем-то. Ну, я вообще никогда в жизни не хотел быть ни под кем. Я заўсёды, как там у Бродского: "Моя песнь была лишена мотива, но зато ее хором не спеть". Ну, люблю я Бродского, ну, вырос я на русской поэзии, блин, сорян. Вот, и просто думаю, ну, наколькі крывадушная істота, да, наколькі ось такім быць, ну, просто, блядь, ну, лайном, блядь, чтобы штосьці там, ну, как бы идти по жыццю, да, идти по жыццю, к сваёй мэце, атрымаць нейкае фінансаванне, таму што работать это цяжка, работать гэта, блядь, неинтересно, да, а лучше вот пиздоболить, сидеть и говорить: "Объединяемся, блядь. Света наш лидер, блядь, ПАРЕ, шмаре, Белпол. Мы там, бля, мы щас ничего не можем рассказать, потому что, бля, ну вы ж понимаете, но работа кипит". Вось звярніце ўвагу, значит, тут Кабанов сказал следчаму, тоже, ну, довольно развернуто, что я его пригласил працаваць на канал. Это неправда. Я его не приглашал, он сам захотел. Абсолютно наадварот всё было. Ён, карацей, меня послал, я тогда працаваў на Белсате, меня Белсат послал, Кабанов собирал подписи на тунеядцах. Вось. І я гэта здымаў, рабіў матэрыялы, і мы там с ним крышку сошлись, і Кабанов кажа: "Да давай там, типа, будем, типа, разам, мне надо раскрутиться, я там березовский филиал АГП". Вось. Ну, а што Сярожык же сэрцайка шчырае, так? Ён жа думае, што усе, як і ён, за ідэю, за ідэю. Не, я не супраць грантаў, вы не подумайте. Но я заўсёды, как бы, всегда думаю пра людзей нармальна, і калі я, напрыклад, пазнаёміўся с этим, с Лебедько, потом с этим, с Романом, экономистом, Романчуком, ну, прабачце, я думал: "Бля, ну нормальные люди". А Лебедько мне вообще падабаўся, он такой был живчик, такой он как бы чики-бобони, и главное, что он умный. То бок зараз, конечно, после таго, як чытаеш яго адказы ў "Фейсбуке", хотя он меня заблокавал на незручныя пытанні, он уже просто видно, что, ну, видно его натура, что он, блядь, ну, видно, кто он насамрэч. Вось, а ён же был у мяне дома і, бля, я к этому вельмі так болезненно стаўлюся, таму што калі у меня дома, у меня были моманты, когда у меня были дома негодныя людзі. Вось, і потым меня, я калі гэта вспоминаю, меня заўсёды гэта скрабло. Я зараз просто, ёсць такой канал "Ютуб Депутаты", там шмат відосаў, на жаль, я забыў пароль от него, не могу аднавіць. І я там глядзеў відосы, зараз я вам поставлю. Добрый день. Всем привет! Привет-привет. Бурбалки. Брестские бурбалки. Сегодня мы вещаем из Минска. А, все потому, что мои соведущие Кабанов и Петрухин, они просто выросли из брестских штанишек. На национальный уровень выходят ребята. В Бресте нам стало Тесно. Тесно. Ну, вы разумееце, што калі б я, напрыклад, ведаў, хто такі, ну, тады ведаў, хто такі Лебедька, я б за 1000 метраў бы яго абыходзіў. Вось, а тут так здарылася. І я думаю, што Кабанаў, я так думаю, сябры, просто з таго, што якія маю досвед зараз, я думаю, што Кабанаў менавіта з яго падачы і апынуўся каля мяне, таму што Лебедька, он же класічны грандасмок, вось, і ён разумеў, как бы, и знал давно, что такое справаздача, да, то есть падзеі, там, блогеры. Вось, мы ж пушылі ягоны там, ён прыязджаў шмат разоў у Берасці, сабіраў подпісы супраць завода АКБ. І там раз даже попал ён в перадрагу, мы былі ў яго на судзе, у Жабинце, да, там Кабанов вел прямой эфир. Вось, ну, понимаете, да, это все, это просто, ну, донорам ты просто показываешь: смотри, мы там, вот, все в эфире. Ну, это же реально, это, ну, просто реальная показуха. Вот, и я пушил его с Кабановым на Народном репортере или вот на этих YouTube-депутатах. Там, кстати, тоже классный канал. Так шкада, что он згубіўся, там 4000 падпісантаў, но там ёсць вельмі файныя відосы і такія расследаванні, такія невялічкія выпадкі з жыцця людзей, за якіх мы ўступаліся. Вось. Ну, это, конечно, зашкварны відос, зашкварны. Яшчэ памятаю, мы там, Лебедька арганізоўваў нейкія сустрэчы з маскальскімі апазіцыянерамі. Там был Гозман, памятаю, Рыжков, вось, мы ездили ў Мінск. Вось, і таму я думаю, што ён как-то з Кабанавым паразмаўляў, і Кабанаў вось прыйшоў да мяне. И, блядь, он пришел, Кабанов, канал был уже, ну, в смысле, как пришел, я его пустил, канал был раскрученный. Блин, я не памятаю, колькі там было тысяч 20, ну, падпісантаў. Гэта, конечно, не шмат, но праглядаў там было по 200 тысяч, там, карацей, там людзі глядзелі, был інтэрактыў. І што самае галоўнае, што тады людзі ўжо цанілі работу і, ну, дапамагалі грашыма, то бок ад маёй працы, і там яшчэ са мной працаваў чалавек, просто был рэальны выхлоп, был рэальны рэзананс, і гэта рэальна ўплывала на лёсы людзей, за якіх мы заступаліся. Рэальна ўплывала. Не скажу, ну, канешне, там не скажешь, што на ўсіх, но станоўчыя выпадкі былі. Вось, так што я думаю, ўсё гэта справаздачы. Ну, а зараз, сябры, наступны момант, які Кабанаў памятае, ведае, і я думаю, што ён таксама хоча забыць, таму што зноў жа, калі, напрыклад, людзі, якія сёння пабачаць гэты відос, будуць яму гэта ставіць у, ну, типа, предъявлять ему такое, пытацца, гэта праўда ці не, то я думаю, што яму гэта будзе вельмі непрыемна. Пасля турмы мы выйшлі с ним у адзін дзень, я вырашыў астацца, вось, але перад арыштам я аддал ключы чалавеку, который блізак да гэтых колаў НКО. Вось, і у яго былі ключы ад канала, ён іх захаваў, вот, і калі Кабанаў вырашыў ехаць, значыць, ён жа вельмі хутка вырашыў ехаць за мяжу, вось, і сказаў, типа: «Дай ключы, я буду змагацца с рэжымам там до потери пульса». Вось, я, канешне, яму іх Дал, то бок, сказал таму чалавеку, это был наш агульны знаёмы, што прыедзе да цябе Кабанаў. Вось. Чалавек гэты был уплывовы, в плане это был, ну, не просто там, просто чалавек, а гэты чалавек быў настолько ўплывовы, што ён дапамог Кабанаву агораць грант. Гэта я кажу са словаў Кабанава, не гэтага чалавека. Кабанаў сказаў, што вось ён памог мне узяць грант на 15 тысяч еўра на, падкрэсліваю, канал «Народны рэпарцёр». Там тады было 40 тысяч падпісантаў. Нас, калі садзілі ў турму, было 50 тысяч, потым падпісваліся, і было 15. Як сказаў мне Кабанаў, ён купіў там новы Asus компьютер за 5 косарей. Не он купил, сябры, было так, што грошы ну, на гэта не даюць. Ему просто гэта, блин, не памятаю. Ну, карацей, я просто ведаю, што калі, напрыклад, мне там дапамагалі там адзін раз, то мне просто, ну, купілі. Мне грошы ніхто не даваў, каб я покупаў, разумееце, да? Вось, я думаю, што і з ім было так, ну, я уже зараз не помню. Памятаю, што ён казаў, што Asus моцны ноут 5000, Sony камера, офигенная Сонька, я что разбираюсь крыху, хоть я там и лошара немножко, конечно. Вось, хорошая тоже где-то за 5, потом у него была хорошая микрофончики, по-моему, 300, Rode и свет 300. І потым яны яму яшчэ зрабілі таксама, всё как бы з ягоных слоў, я там дакладна не памятаю. Карацей, ён яшчэ паўгады працаваў на канале, памятаеце, дзе он там запрашаў всяких Аббу, Шмаббу, дзеячоў, карацей, апазішана. Вось паўгады ён там прапрацаваў, там быў яшчэ рэдактар, быў чалавек, які выводзіў яго ў эфір, і быў чалавек, які рабіў прэўюшкі. І калі я нават з'ехаў з Беларусі, я прыехаў да яго, мы яшчэ ў гэтым фармаце з ім выходзілі. За гэта ён, па-мойму, казаў, атрымоўваў то ли 1000, то ли 800 евро. Мог пропить, да, мог пропить. И самое прикольное, что у яго был гэты грант, который, ведаеце, бывае так, яны скажуць: «Ты пакарыстайся апаратурай, а потым апаратуру аддаш». Нет, ему гэта далі назаўсёды. Всё з ягоных слоў. Вось, і тут, значыцца, атрымаўся выбітны момант. Кабанаў мне гэты свой ноут прадаў за 2000 еўра. Ён яго, в смысле, стоп, стоп, стоп. Кабанаў, карацей, пакуль чакаў гэты грант, ён купіў сабе ноут. Ён жа хацеў мачыць рэжым. Вось, тоже купіў хороший ноут за 2800, по-моему, ці за 2500 Asus. Вось, і кажа: «Ну, у мяне вось ёсць этот ноут з гранта». Падкрэсліваю, грант далі на канал «Народны рэпарцёр», не на Кабанова. Вось. І я у яго гэты ноут купіў за 2000 или за 2200, по-моему, за 2200. Хотя вот я в процессе передачи узнал, что 2200, я думал, что за 2, но я потом вам там покажу. Вот, я как человек деликатный, который не любит ніякіх бульбасрачоў, думаю: «Ну ладно, раз ты со мной так, я как бы, ну, буду просто ведаць, что ты такой, да, что ты несумленно поступаешь, несумленно поступаешь. Ну, ладно, шо из-за гэтага сварыцца? Но нет, мы ж беларусы, мы ж». Ось. І прыкладна ў той момант ён казаў, што з блогерствам всё, трэба канчаць, павесткі няма, блядь, карацей, мы адваяваліся, пошли там, нашли, дурили жанчыне, которая займаецца недвижкой, галаву, типа Абба нам даст там грошаў, куратник там откроем, будем кур пасвить, карацей, яйца нести, короче, типа всё, мы уже отсидели свое, всё, для нас борьба закончилась, всё, всё пошло ну нахер, мы герои, типа такого. Вот. Короче, Чуваку дали 11 аппаратуры, ну, как это, на 11 косарей там, да, ну, вот я как лічу там, вот. Он мне продал свой ноут. Подвожу гэта да таго, што гэта таксама определяющий поступок. Определяющий поступок. Ну, наколькі ён прыстойны, непрыстойны, вы таксама можаце пасудзіць. Можаце запытацца ў яго пры сустрэчы. На жаль, я не магу, ён мяне паўсюль заблакіраваў. Я ад яго такога не чакаў, таму што, ну, я заўсёды думаю пра людзей добра, всё ж такі нічога яму не зрабіў дрэннага. Вось, так што вось так. І, сябры, ёсць яшчэ адзін момант. Момант вельмі такі самы, мусіць, красамоўны. Самы красамоўны. Наша з ім размова, которую я буду, сябры, каменціць. Яна будзе скарочаная, но самыя главныя моманты я вынес. Калі хочаце яе цалкам праслухаць, яна ёсць у мяне у спонсарскай версіі для спонсараў. Я думаю, што, ну, тут проста будзе, ну, зашмат яе, і я просто не люблю рэзаць, понимаете, чтоб потым не сказалі, што о, там типа ты там парэзаў, ты там сэнсы павыразаў. Не, гэта не так, тут усе сэнсы будуць бачны. Так, гэта таксама, я лічу, опять же, гэта маё суб'ектыўнае меркаванне, гэта ну, такой учынак Кабанова вельмі, вельмі херовы. Гэта размова адбылася так, 24 год. Снежань. Я краснею, блядь, и бледнею, и в ахуе, блядь. Ну, ты, я тебе уже говорил, что ты как-то разошелся там не по-детски, блядь, немножко. Вот. А люди, которые реально помогали дохуя кому, и мне бел Вось. Хто гэтыя людзі, якія дапамагалі дахуя каму, да, і о ком тут ідзе размова? Размова ідзе пра Паўла Марыніча і Арцёма Гарбацевіча. Я думаю, што усе, хто займаецца крыху там этой палітыкай, да, хто там грантасмокі, усе іх ведаюць, людзі яны вельмі цікавыя. Адзін там мае 500 фундацый. Не ведаю, як яго яшчэ не палічылі пагрозай нацбяспекі. Другі абслуга Машэнскага. Вось. І там яшчэ ўзгадваўся Павел Лібер, ну, то бок он в кантэксце размовы, наследственный спецыяліст па правядзенні выбараў. Хто за мной сачыць, той убачыў, што напрыканцы 24 года я пачаў разбірацца ў павестцы. Мяне зацікавілі некаторыя персанажы з дэмсілаў. Я пачаў задаваць пытанне. Вось, і гэта вельмі трыгернула Белпол. Поша, блядь, позвонил, там пацаны сказали: «Блядь, Саня, вы что там немножко, что вы курите, блядь?» Вот. Серега, мне очень неудобно за все это, блядь. Я объясняю, что я как бы сейчас не работаю, говорит: «Так поговори с ним, блядь. Зачем вот это все делать, блядь?» То бок Белполу не спадабалася, што я пачаў задаваць пытанні тым людзям, которые з атачэння з колаў дэмсілаў, которые, па словах Кабанаму, дахера каму дапамаглі. То есть Кабанаў мне пазваніў не з прычыны таго, што я памыляюся, што я зрабіў нешта дрэннае для нашай агульнай справы, што я штосьці, ну, зрабіў там, ну, супраць Беларусі. Вось. І я зараз вам скажу, сябры, што хто хоча разабрацца ў павестцы, хто, можа, прыйшоў з турмы, вось, я пакінуў спісак фільмаў. Который я зрабіў напрыканцы 24 года, которые по 20, по 15, по 30 хвілін, которые вельмі хутка введуць вас у павестку і пакажуць, хто такія дэмсілы Беларусі розных, як бы, як это сказать, розных левелов, калібраў, какими яны былі тады. Ну, яны заўсёды былі адстоем, заўсёды. Каб вы разумелі, з першага дня, што тут тварылася, это всё была дзікуха. І яна працягваецца дагэтуль. Проста пра гэта не прынята гаварыць, і тыя фільмы гэта красамоўна паказваюць. Я вельмі бы хацеў, каб іх паглядзела Кацярына Богданова, которую пачалі, Андреева, правильно, Богданова, которую пачалі там уже цягаць з сабой гэтыя дэмсілы, фоткацца з ёй. Вось, Катя, если чуеш мяне, паглядзі, вельмі цябе паважаў заўсёды, вось, перажываў за цябе, як ты сядзела, зрабіць я нічога не мог. Вось, ну а зараз я бачу, як яны цябе таскаюць з сабой. Ну, я разумею, што ты не ведаеш, што тварыцца, хто яны такія. Ну, таму шчыра кажу, вось в описании этого видоса ёсць фільмы, которые, я лічу, нужно паглядзець всем, кто выходзіць з турмы, каб яны ведалі, што іх тут чакае і хто гэта за людзі, што яны нарабілі і што яны яшчэ наробяць, ну, калі іх, блядь, не остановить. А как их остановить, я не ведаю. Остановить их можно толькі тым, што, ну, не связываться с ними, не верыць ім і ніяк не падтрымліваць. А падтрымка такога чалавека, як Андрэева Каця, как вядомай фігуры, гэта астатняе, што іх засталося, ну, яшчэ, конечно, палітзняволеная. Едзем далей. Вот ты повелся, бля, на какие-то комментарии, кто там тебе что звонит, кто-то что-то говорит, бля. Это хуёвый прикол, на это никто никогда не ведется, блядь, понимаешь? Ну, как бы, документы и факты, вот работа, блядь, а не кто-то что-то шепнул, кто-то что-то сказал. И СМИ, которые ты обвиняешь, что они нихуя не делают, они работают правильно, они не ведутся на слухи, на разговоры, бля, на там, а там это слышал, а там то слышал, блядь. Мне говорят: «Дайте нам факты, и мы будем озвучивать». Так работают нормальные СМИ, бля. И нормальные блогеры, в принципе. Вот. Ну, вот я думаю, что тебе еще пацаны сами будут звонить, разговаривать. Пацаны — это Белпол. Значит, я згодны, што нармальныя СМИ і нармальныя блогеры менавіта так і працуюць, як сказал Кабанов. Нормальные СМИ, не прикорытные. Я не знаю, кого он имел, имел ли он под увагай сябе как нормального и какие СМИ он имел. Но калі тычыцца нармальных СМИ, гэта менавіта так. І Кабанов цудоўна ведал і ведае, што я працую таксама сумленна, да, не бездакорна, не без памылак, но прынцыпы мои ён ведае. Вось, пацаны мне звонили, звонил мне Жигарь Владимир, ведаеце его, да, начальник медвытрезвителя, які зараз увогуле не зразумела хто, но, бля, ну, понятно, ладно, зразумела хто. Вось, ну, прадстаўляе беларусаў, да, блогер таксама. Вось, і размова будавалася, ну, не вакол того, что ты типа не дури там, давай, в смысле, размова завялася з таго, што типа ты не дури, типа мы пераможам, потым з усімі разбярэмся там, типа ты ж, кажа, сейчас тебе, вам, Франик, тебе, Кабанову, этому Беспалову, этому Артемке Шапарову, да, будет грант по 2500, типа, вось, возьми потом, типа, сваливай. Ну, не ведаю, там это он шчыра казаў, не шчыра, то есть, типа, ну, обмани, да, получи грант, а потом, типа, вось, ну, не мой гэта стайл, браць, ну, такім чынам сябе паводзіць. Хоць Франыка я вообще як асобу, як палітыка ні во што не стаўлю. Я лічу, што гэта вельмі адмоўны для Беларусі суб'ект. Вось, ну, нават і ў такім выпадку я не магу такім чынам паступаць, каб падмануць яго і ўсё. Вось. Что я сказал: «Пацаны, звоните, сами с ним разговаривайте, потому что, блядь, Так ну, а как какие бы». тебе надо факты? По кому? По Горбацевичу, по кому? По этому, блин? По тому же Горбацевичу, по тому же Мариничу, блядь. Ну, Люди, которые, блядь, помогли дохуя кому, и об этом никто не знает, и они это, блядь, как бы сделали тихо, скромно, в том числе и Белкову помогли, блядь, мне помогли, и Маринич сколько раз мне помогал, блядь. Вот, сейчас, блядь, вот это все говно, блядь, выслушивать должны от тебя, блядь. Я, ну, просто, Серега, я просто в шоке. Ну, вы понимаете, то бок, значит, Маринич памог Белполу, памог Кабанаву неаднойчы, і таму зараз мне, ну, нельга задаваць ім пытанне, таму што гэта, блядь, зона інтарэсаў Белпола. І вы звярнулі ўвагу, што Кабанов жа ён не абвяргае мае словы, ён не можа іх абвергнуць. Ну, ніколі. Ну, потому что ўсё, што я раблю, ўсё гэта правераная інфармацыя альбо то, што кажуць людзі. Вось. Яго толькі адно свідруе, што я вось чапануў там ягонага благодетеля. Скажу вам, сябры, да, што а што ўвогуле, што гэта за грошы? Ну, што гэта за грошы? Вось, яны далі ім грошы. Што это было? Я чамусьці, ведаеце, што ўзгадваю? Былі такія два моманта, калі Белпол Жигарь, да, дал Кабанову 800 евро, Кабанов дал мне 400 один раз, а второй раз мне Жигарь дал 1400 евро, и 700 я завез Кабанову. Я тогда был в Варшаве. Да, не трэба меня бичевать, я неправильно зрабіў. Мне за гэта сорамна. Мне за гэта сорамна, да. Но я кажу пра тое, да, што, ну, Жигарь же давал не свои грошы, понимаете? І я лічу, што гэта, ну, блин, даволі, ну, такая, ну, нармалёвая сума, да, там, на штаны, да, там, типа. Калі браць зараз, мне там 700 долараў хопіць ого-го, бля, на 2 месяца, да, заплатить за там то и сё. А он вот так достал, там, может быть, и мне помогал гэты Павел Маринич там или Горбацевич, да, а я вось такая свинья, начал задавать им пытанні. И я вам скажу сур'ёзна, вот, блядь, они, короче, выгоняют, Польша выгоняет этого Новикова, да, за то, что у него российский паспорт. Яны, Литва, значит, там супраць змагароў, там тоже какие-то траблы постоянно, что они угроза национальной там бяспецы. Я думаю, блядь, а как эти Мариничи, этот Ваниш, Микола, эти Кабанчуки, там, Маньки, этот Забуга паспортист, да, блин, Копцы, Халезины, у которых там, бля, по пять фундаций, которые тут доят этих поляков, я работаю по этому, раблю, блядь, они нормально, они тут типа, блядь, нормально, ничего, это не, ніякай небяспекі не прадстаўляюць. Вось. Крадуць майно ПКК, пробиваюць інваліднасці себе. Ну, ладно, не инвалидности, а ветеран боевых дзей, там подъехал к линии фронта этот Забуга, да. Всё, он все сделал там, всё, он политик, блядь. Он потом скажет: «Чё, бля, да я там, блядь, на нуле за вас там типа жопу рвал, под снарядами ходил, пули в меня летели», да. Вось. Вось. Так што пытаннічка, какими грашыма помогал Маринич Белполу, Кабанову. Гранты это были, там, фонды, что, блин, ну. Он же говорит, и вы звярніце увагу, блядь, вот это меня заўсёды вырубает. Они это зрабілі тихо, скромно, бля. Да, какой-то пиздец. Так не надо, блядь, скромно ничего рабіць. Есть, короче, если тебе дают фонд деньги, ты за это там расписываешься или каким-то чынам іншым там, понимаете? Вось. Чеки, блин, какие суммы там они падтрымалі этот, блин, ментовский батальон, тот Маринич, да, сколько раз, почему это, блядь, должно быть тихо, бля. Он что, свои бабки давал? Я понимаю, что мне дают там, да, некоторые люди деньги, да. Они говорят: «Серега, дзякуй табе, что ты робіш». И он там, ну, дает мне. Так это дает человек, что если, который меня уважает, что Маринич так вас уважает? Или, ну, как? Мне просто незразумела. Он уважает, потому что он грандосос, блядь, и вы грандососы? Он что там, с Окрестина то, что ему попалось, он вам с этого дал? А может, и мне тоже там, да? Ну, как это происходит, блядь? Где, блядь, прозрачность? Где понятность? Помогали они людям, блядь. Зачем они помогали людям? Навошта ему помогать людям? Тебе, например, Саша, ну зачем ему помогать? Руки, нахуй, понимаешь? Ну, ты, может, не отдупляешь. Я не знаю, как тебе объяснять. Вот у меня такое Нет, ощущение Саня, иногда, я думаю, что я отдупляю все. Я нормально А мне кажется, отдупляю по нет. Горбацевичу, по Мариничу. А мне кажется, что нет, что ты ничего не отдупляешь, блядь, Ну, бля, вообще, ну, понимаешь? Если хочешь, я Вот могу их въебать, и Горбацевича, и Маринича, бля, по фактуре, бля, с документами. Я ж про них ничего не казал у гэтых видосах. По какой фактуре, Серега? По какой фактуре? Ты знаешь, сколько разного говна бывает в интернете непонятного? Не-не-не, по фактуре. Фактура, ты сам ведаешь, что это. Фактура — Что это это? Документы, ну, документы. Какие документы? Это голоса, там, переговоры, ну. Встречи. Откуда ты это все взял? Кто тебе это льет, блядь? Скажи. Подожди, ну, блин. Не, ну, Это уже іншая хуйня, ну просто. Информация. Нет, это не іншая хуйня. Источник информации очень важен. Очень важен. Кто источник информации, блядь? Блядь, если Еще есть раз. Информация, если это есть факты, какая разница, кто это? Потому что эти факты могут оказаться совсем не фактами. Вот в чем дело. То есть, яшчэ раз звяртаю вашу увагу, ён не кажа: «Блин, хорошо, у тебя есть, давай разберемся, давай посмотрим, что это за фактура». Нет, нифига. Ну, понимаете, про что я, да? Ну, вы же понимаете, да? То есть вида это не факт? Или Видео там? Чего? Видео чего, блядь? Ну вот чего может быть видео, блядь? Ну, аудио тоже может Ну, не хорошо. быть. Все не может быть, Аудио, да. блядь. Блядь, ты вспомни, как нас хуярили, когда мы там про 100 злотого и про 100. Я не помню, там про злоты какие-то говорили в микроавтобусе, блядь, или еще что-нибудь. Я тебе еще раз говорю, есть вещи, которые не надо, блядь, лезть, понимаешь? Когда закончится вся эта хуйня, тогда все это и так, то, что есть, оно начнет вылазить наружу, блядь. Будет Вы понимаете, что кто это говорит? Это говорит блогер, народный репортер. Это кажа, ну, амаль легенда Берасцейшчыны. Ён кажа, што не трэба лезці з пытаннямі да сваіх. Да лукашыстаў так, надо ли, а да сваіх не. Так, блядь, і тады пытанне вельмі простае: так а мы тады хто? Мы тады хто? Ну і зараз будзе вельмі такі паказальны момант, вельмі паказальны. Кабанаў цалкам раскрывае тое, што, ну, просто ён у тэме, да, і он раскрывае сутнасць дэмсіла ў Беларусі. Разборки, хуёрки, вот. Но как бы сейчас мир тут очень узкий, очень маленький, блядь, этот вот мир, который называется демократические силы. И мне дохуя тоже кто не нравится, блядь. То есть, вы понимаете, мир, в котором я живу, он очень узкий, и всем не хватит места каля грантавага карыта, і таму трэба петляць. Вось, ну, понимаете? Вось кажа Кабанаў, да, а сорамна мне. То бок ён агучвае стандарты прыкарытных СМИ, прыкарытных блогераў, да, вось, которые самі па сабе ні на што не здатны, а гатовы толькі, ну, на што яны здатны, толькі абслугоўваць тых, хто дае грошы на жытло. Сябры, я шчыра кажу, я не асуджаю, ну, каб вы таксама разумелі, у мяне проста тут ідзе момант таго, што Кабанаў сам захацеў, каб я зрабіў гэты відос, таму што ён оставил недосказанность. Он сказал, он хочет забыть, типа, ну его нахуй, этого Петрухина, да? А я так не могу, понимаете? Потому что я не. Если б он молчал, я б молчал бы про это. Мне 100 лет ён не патрэбны. Ён хворы чалавек, несумленны. Прыстасаванец, ну, няхай жыве як хоча. Но тут яшчэ есть такі момант, што ну, аб ім я крышачку ніжэй скажу, я пра гэта дакладна не забуду, гэта ў меня там прапісана. Кожны ідзе сваёй дарогай, а поезд ідзе сваёй, так? Вот. Но сейчас как бы, ну, хорошо, вот ты выпустил какой-нибудь ролик и про кого-нибудь там намекнул. А дальше что? Результат какой будет? А дальше я буду дальше працаваць, Саня. У меня есть план, все нормально. Нет, ты по этой теме працаваць не будешь, блядь. Саня, я буду працаваць так, як я хочу. Калі табе гэта не падабаецца, ну, это твоя проблема. Я працую А, так, значит, як я значит хочу. Так, да? Ну, конечно. Значит, працаваць, как ты хочешь, ты будешь на пивзаводе, блядь. А на канале, который мы вместе создавали, ты будешь працаваць так, как мы с тобой будем решать. Понимаешь? То бок, ну, я працаваў уже на піўзаводзе, калі прыйшоў з турмы. І зноў жа, бачыце, ён мне типа загадвае, да, што ты не будзеш гэта рабіць. Ён зноў жа не пытаецца ні пра фактуру, ні пра што. То бок я зачапіў тых, хто даваў грошы Белполу і Кабанаву. Вось. І мне цікава, хто ўвогуле вырашыў, што мне рабіць, хто там вырашаў, там іхняя рада грантасосная, дзе яна там, Ціхановскі, там хто, как яны гэта вырашалі, непонятно мне, да. Ну, паводзіны яго, канешне, красамоўныя, да. Ну, просто тут, блядь, каменціць іх, ну, такое сабе. Такое сабе. Ты немножко попутал, блядь, тут вот эти моменты, блядь. Ты вынырнул непонятно откуда, блядь, и вдруг ты решил, что ты будешь працаваць так, как ты хочешь, блядь. А с чего это вдруг, блядь? Расскажи мне, вот расскажи мне свои мотивы такого поведения. Ну, у мяне, сябры, матыў заўсёды быў адзін: асвятляць праблемы людзей, і цешыўся ж з таго, што гэта ім дапамагала. Вось. Гэта мой матыў. І ён застаўся нязменным. Вось. І зараз у замежжы, калі я бачу, што дым сілы беларусы, ва што яны ператварыліся, што яны нажываюцца на пакутах, на горы беларусаў, і я пра гэта гавару. Мой матыў астаўся нязменным. Сашка, а вось твой, з табой вось нейкая хуйня здарылася, разумееш? Вось у чым справа. Я паводзіў сябе паслядоўна і паводжу паслядоўна сябе. Вось. І ты заўваж, што я ніколі там, у адрозненне ад цябе, ад этих беспалавых, этих красномордых міколак, я ніколі не крычаў, што там блогеры зрабілі рэвалюцыю ў 20-м годзе, разварушылі грамадства. Да, у гэтым есть сярмяга, але дзе вы зараз, бля? Дзе вы зараз, прыкарытныя блогеры, бля? Паучата, бля, где вы зараз, бля, что вы робіце? Так я такой, типа, откуда ты вынырнул, чувак? Это ты вынырнул, чувак. Это ты вынырнул с березы, блин, и про себе казаў, ни один человек, где ты там утрымліваў там офис, блин, АГП, где играли в карты, там был картежный салон. Шукаў сёння это, Якушык мне казаў у відосе, ну, уже просто не было часу, і не толькі Якушык мне казаў. Это ты вынырнул. Ну, я з першага дня на сваём канале агучваў праблемы людзей і на гэтым стаяў заўсёды. Гэта табе, адкуль я вынырнуў і адкуль ты вынырнуў. Ну, Серега, значит, блядь, тогда будем расходиться краями, вот и все. Ну, это я не супраць. Ну, я понял. Значит, канал передаешь мне, делаешь свой и делаешь там, что хочешь, блядь. А чаму я тебе его павінен перадаваць? А потому что это давно мой канал, блядь. Вот это поворот, да? Да я сам охуел. Вот, не чакаў, не чакаў. Вось, это, ведаеце, ёсць такая беларуская прымаўка: «Прыйшлі ў маю хатку, ды б'юць майго татку». Вось, сябры, пракаментую зараз змены, якія я заўважыў у Аляксандра. Ну, заўважыў я іх летам. Значит, скардзіліся мне людзі на Лявончыка за стоматологию. Я кажу Сане: «Слушай, блядь, ну там, по-моему, какая-то херня. Ни один человек не скардзіцца на Лявончыка». Вось. Давай, бля, разберемся, ну что это за фигня? Мы же блогеры! Мы же, блядь, правду казаць легко и прыемна. Мы же, блядь, народные репортеры. Давай, типа. А ён мне кажа: «Блядь, подожди, Сярожык, ты чакай. Палітзняволены, он кажа, павінен, бля, доказать, что ён у турме зубы свои згубіў». Я такой думаю: «Охеренно, бля, а как же Саня?» Как раз ему тады пачалі ўстаўляць зубы, зноў з ягоных слоў, папер не бачыў, десяточка, 10 тысяч евро ему вставляли зубы и вставили, да. Ну вот. Так, а, блядь, а он как-то, ну, нічога не доказывал. Ну, прынамсі, ён мне не доказывал, што там яму трэба было штосьці даказваць, што ён іх у турме згубіў. Разумееце? Вось. Ну і, канешне, гэты момант с ноутбукам, который ён мне прадаў пры наяўнасці гранта, што далі на канал, гэта таксама сарцэйка маё пацарапала. Пацарапала. Я не плакал. Но было непрыемна. Нихуя себе, ты такие прикольные. Я прикольный. Когда я тебе год звонил, когда ты на своей, бля, пивнухе работал, ты мне что говорил? «Делай ты там, что хочешь, я никуда не поеду, мне тут все заебись, блядь». А сейчас ты появился, и ты говоришь, что это твой канал. Сережа, понимаешь, вопросов к тебе изначально было много у людей. Ты эти все вопросы прибил, и их никто не поднимал, блядь. Подними, Саня, подними вопросы. Зачем? Зачем? Ну, сябры, шчыра скажу, вот эта вот атака, пытанні у мяне былі да людзей. Ну так, бля, я же открытый увесь час. Я увесь час кажу людям, которые мне пишуць у Фейсбуке, что я КДБшник, что я там атрымоўваю грошы от Невзлина. Ну так запросите у меня в эфир, ну, разложите мяне, задайце пытанне. Я на ўсё адкажу. Мне гэта ўвогуле не цяжка. Ну, понимаете, то, ну, блядь, ну, непонятно там. А тут Кабанов працуе нейкім перадавальшчыкам пытанняў ад людзей. Так каких людзей? Дзе гэтыя людзі? І зараз я магу паўтарыць, што хто хоча, запрашайце мяне. Запрашайце мяне. Я за ўсе свае словы, якія я прамовіў, я за ўсё гатовы, ну, адказваць. У любым барбершопе, у белполаўскім там ці ў якім. Мне няма чаго таіць. Вось такая, сябры, выйшла невыкруташка. І зараз мы працягнем далей. Я спадзяюся, што сёння у нас с вами ўсё добра. Хачу падзякаваць усім, хто зараз са мной, хто слухае, хто актыўнічае ў чаце, хто данаціць. Аксана, дзякуй за данат. Дзякуй, хто мне накідаў данатаў на каву. Вось, дзякуй вялікі, я ўсё атрымліваю. Я звычайна пішу вам адказы, падзякі, дзякуй. Таму што для мяне няма маленькіх данатаў, і я размясціў у тэлеграм-канале, што вось за мінулы месяц мне было там 1145, а гэта цалкам пакрывае мои выдаткі на жытло. Жыву я скромненько, вы бачыце за маёй спінай маю хатульку. Вось, ну, гэта вельмі істотна для мяне. Дзякуй у любым выпадку. А самае галоўнае то, што гэта шчырае выражение того, што вам патрэбны маі эфіры, вам патрэбна тое, што я раблю, вам патрэбна мая праўда. А праўда, яна заўсёды адна. Вось, усё астатняе гэта разнавіднасці хлусні. Ну, я прынамсі хацеў сказаць тое, што мы стаім с вами на аднолькавых. Пазіцыях. Сябры, скажыце, калі ласка, як мяне відно? У меня так глючит чамусьці. Написано: "Качество отличное", но глючит. Да нет, нормально. На компе глючит, а так как бы, ну, нормально всё показывает. Сябры, і всё-таки тэма, галоўная тэма майго выхада. Калі ласка, не забудьте поставить, калі вам не складана, паставіць яшчэ лайкі, хто забыў, можа, хтосьці распаўсюдзіць эфір. Буду вам таксама удзячны. Хто подпишется, вообще круто, потому что гэта вельмі моцна прасоўвае відэа ў алгарытмах "Ютуба". І тут я просто так бачу краешком вока камент. І хочу сказаць, што я думаю, што калі я прыехаў сюды, у Польшу, Кабанов сказаў, што: "Сябры, я всё, я бяру яго на сябе, як што, мы всё будзем за вас". Вось, і гэтага не атрымалася. І зараз пераходзім да тэрміна "бульбасрач". Вельмі зручны тэрмін. Вось, Кабанаў часта яго ўзгадвае на мусарскім канале Белстрім, Белполстрім, дзе ён там выступае, дзе ён там працуе гаварашчай галавой. Ну, ён гэта выставляе, што типа бульбасрач — гэта адмоўная тэма. Вось, гэта прыкра. Скажу вам шчыра, што я сам не люблю канфліктаў, не люблю бульбасрача, ну, такога сапраўднага, да. Вось, это не есть good, но трэба же глядзець у корань праблемы, і я цудоўна ведаю, што тыя, хто мяне глядзяць, са мной цалкам згодны, што тое, што Кабанаў называе бульбасрачам, гэта не бульбасрач, гэта проста нежаданне адказваць на легальныя пытанні. Вось. І гэты бульбасрач, он абумоўлены паводзінамі дэмсілаў і самой Ціханоўскай. Праблема ўся ў тым, што дэмсілы, блядь, уже третий раз это говорю или пятый, пабудавалі здесь такі самы рэжым, які Лукашенко пабудаваў у Беларусі шмат гадоў таму. Абсалютна ён нічым не адрозніваецца, толькі тым, што Светлана са сваім атачэннем, яны больш хлусяць і у іх няма амапаўскіх зубоў. Усё астатняе — хлусня, непавага да чалавека, ўсё проста, ну, на вышэйшым узроўні, як і у Лукашэнка. Непразрыстасць фінансавага размеркавання, кулуарнасць прызначэнняў, нежаданне адказваць на запыты грамадства. Вось. І таксама ўсё падзелена. Людзі падзелены, да, за мяжой. Яны падзелены на грантасмокаў, вось, а у Лукашенко, ну, только там у него не грантасмокі, а там менты, там, ну, такія вось, да, прыкарытныя, то же самое. Вось. І зараз на прыкладзе, продолжая тэму, на прыкладзе мяне і Кабанова працягнем вось гэтую тэму бульбасрача. Я дам яшчэ некалькі такіх яскравых фактаў. Яны былі ў адкрытым доступе, але, мусіць, я пра іх не узгадваў. У 25 годзе, у мінулым, калі я быў у каардынацыйнай радзе, я, значит, задаваў пытанні такога кшталту, ну, рабіў запыт, чым закончылася праверка Хельсінскім камітэтам Лявончыка і Стрыжака. Вось. І калі вы памятаеце, я паехаў на мерапрыемства «Беларусы свету», да, там, дзе мне Стрыжак даў руку, я яму не паціснуў, ён там мяне, значит, паслаў нахуй. А не, он сказал: "Ты что, охуел?" А потом ён сказаў, что там, типа, памятаеце, на меня там наехали, что там что-то снимал, записывал там на аудио, и что я там типа шпион, бля, ну такую вот хуйню они там замутили, как обычно, свое, мусорскую. И вот что написал Кабанов в паблике, значит, Каардынацыйнай рады. Вот. І прашу таксама звярнуць вашу увагу, што, ну, как, ну, падтрымку звычайна ставяць чальцы Каардынацыйнай рады. То бок, ну, на мой погляд, все яны аднаго вартыя. Та же Харысова, которая там тоже, блядь, как Мельникова, да, там, той же Кабанов, все яны, ну, з аднаго поля ягады. Все грантасмокі, всем трэба выжываць, нікому з іх, ну, руку я б не падаў. І вось што ён пишет, что это вот было ў той момант 25-го, тады был гэты слёт. Помните, когда я у Светланы спрашивал и казаў ей, что там вокруг вас отошение, там эти франыки, шманыки только вас позорят, подставляют, там, ну, есть в интернете прямые трансляции. Вот, и тут Сергей пользуется пропагандистским приемом, люди спрашивают из интернета, и он начинает переводить тему с пытання, чем скончылася проверка Хельсинским комитетом Стрижака и Лимончика, на меня. Кто его эвакуировал, колькі гэта каштавала, сколько денег он получил из фондов, что ему купить новый iPhone, одежду, велосипед, дорогой ноутбук, это его ноутбук, который он мне продал, ну, ну, понимаете, да, вот тот, за 2200 вот он тут написал, я думал, за 2. Снять квартиру практически на год, плюс покупка продуктов. И да, через какой фонд ему организовали сборы, собрали сумму, которую он просил. То есть типичный лукашенковский прием, просто, ну, то есть перебить тему, да, перевести все на меня. Почему он это делает? Потому что он понял в один момент, тогда, когда он там был, он понял, что все, короче, очень-очень нехорошо. Тут он, может быть, и хотел змагаться, но он понял, что тут полное говно с этими дымсилами, с этими аббами, белполами, Азаровыми, конченными всеми этими людьми. Вот, и он понял, что нужно выживать, вот, что нужно вставить зубы, и он просто отрабатывал свою стоматологию. Лявончику, со Стрижаком у него были теплые отношения, я ведаю. Вось. Но пытанне же у тым, дзе празрыстыя справаздачы структур, якія атрымліваюць грошы на беларусаў. Вось. А Кабанов, адпрацоўваючы гэтыя зубы, ён как бы кажа мне, типа: «Чувак, подожди, тебе ж дали, тебе ж дапамаглі. Ну, ты уже как бы пытанне не маеш права задавать. Такая вот у нас тут и херня». Вот. Я просто что хочу сказать, что, Саша, для тебя, наверное, да. То, что мне дапамаглі, гэта никак не купляе маё маўчанне. Мне гэта ўвогуле абсалютна, ну, на гэта как абсолютно. Ой, блин, я не то удалил, ёкарный бабай, абсолютно не то удалил, сябры, и не найду. Вот, ну ладно. Вот это я ему написал в ответ тоже. Так. Ну вот, пишу ему нормально. И получается, что те люди, которые ему вставляли зубы и которые там, не знаю, эти стрижаки, кому там помогали, да, вот, они реально жили лучше, чем белорусские чиновники. И я вам скажу, что вся эта наша элита, которая, блядь, которую поддерживает, блядь, 2000 человек, они живут лучше, чем белорусские чиновники. Непонятно ни за что. И что самое охуенное, они ни за что не отвечают, и у них все четко. Вот, и там Латушкина, это дочка, все эти, блядь, Мацкевичи, я сейчас не про Владимира, ну, он тоже такой, вся эта вот королевская рать. Вот. И смотрите, видите, я у него тогда спросил год назад: «А вот откуда у тебя деньги на всю твою новую технику?» Пусть остается загадкой. И, сябры, и это бы осталось бы загадкой, если бы ён мяне не чапаў. Я вам шчыра кажу, мне не трэба гэта кровь, мне не трэба гэта лайно, но Кабанов, который там запрашал, блядь, этого Сабы этого, блядь, как его, ну, поняли вы, да, этого Евгения, да, 6 раз, блядь. Ну, я ничего не удаляю. Вот в отличие там от них, я ничего не. Они вот Азарова удалили с канала, и зря. А не трэба нічога удаляць. Всё павінна быць. Всё павінна быць. Памылка, не памылка, всё павінна быць. Вось. Ну, у чым Кабанаў пралічваецца, да, он, па сутнасці, этот, лукашист. Потихоньку люди помогли, он просто не разумее, что то, что мне дапамаглі, гэта ўвогуле не тайна, вообще не тайна. Я, безумоўна, удзячны ўсім людзям, якія мне дапамаглі, усім фундацыям, которые мне дапамаглі. Вось, в июле 25 года я опубликовал ту дапамогу, якую я помнил, мне помогли там 14 тысяч. Ну, эти деньги, которые мне там дал Жигарь, я тут, ну, просто тогда не вспомнил, и Кабанов. А так вот, калі ласка, я этого не саромлюся. И я не збіраюся гэта схаваць от кого-то, что мне помогли. А вот тут пытанне, да, что і, дай бог, там, может, Катя Андрэева гэта пачуе. Я чаму яе ўзгадваю? Таму што я вельмі за яе перажываў. Вось я не ведаю чаму. Чамусьці яна мне так вельмі падабалася. Я яе видел жыўцом как-то, і мне падавалася, як яна вела стрымы, такая яна, ну, вельмі такая, ну, на мой погляд, хорошая журналістка, і ну, шкада мне было вельмі яе. Вось. І каб вы разумелі, што да, мне далі, значит, там 15 тысяч. Ну, а теперь, ну, напишите в комментах, блядь, кому дали 300 евро, 300 евро. Вы что думаете, что я хотел бы, чтоб так было? Я-то думал, что так всем дапамагаюць. Это я щас знаю, что нет. Это я щас знаю, что Кабанову поставили зубы, потому что он кусок говна, которое облизывает и обслуживает тех, кто дает ему эти зубы. Понимаете? Это я теперь знаю. Это я теперь знаю про этого жука, который там ходит, блядь, со штырями, бля. А я сколько знаю людей, которым вообще не вставили нихуя, которых просто послали нахуй. И поэтому мне там говорить, что мне там фонды дапамаглі, таму што вы дапамагалі тым, хто вам патрэбны, каб яны стаялі за вас, каб вам эти были, блядь, прагляды. Каб вам было типа: вот чалавек типа за нас. Да мне, бля, я просто удзячны Богу і тым людзям, з якімі я там меў кантакт, которые мне распавялі, показали. Вось, что я не с вами, не в вашей этой вонючей зграе, не зграе, в гайне. Гайня есть такое, это знаете, когда собаки бегают, вот. Вот это вот называется гайня по-белорусски. Вот. Вы не зграя даже. Вось. Вось, сябры, неяк так. Я думаю, что ўсё, то, что я сказаў. А, тут же еще пра гэтую я выдаліў відос. Сябры, зараз я паспрабую яго паставіць. А, нет, так, окей. Просто выдаліў, и у меня тут немножко с головой начало с головы выпадать. Карацей, скончым з бульбасрачам. То есть вот что такое бульбасрач. Это калі людзі задаюць легальныя пытанні, а прикорытные блогеры, СМИ называют это бульбасрачом. Потому что яны не могуць адказаць на простыя пытанні. Хто вас корміць? За что вы живете? И чего вы такие охуевшие? И почему вы забиваете на людей болт? На людей, на горе которых вы имеете дабрабыт. Вот. Все щас понимают, в какой катастрофе находится белорусское грамадства. Все понимают. Все понимают, да, что, блядь, проголосовав 2113 человек, это просто никакого мандата нет. Это просто кучка людей, кто там добежал, кто захапілі крыніцу фінансавання, выдаюць сябе за прадстаўнікоў беларусаў, а калі Ім кажаш: «А дзе справаздача?» А они кажут: «А нихуя никакой адказнасці, что вы лезете? Что вы устраиваете срач, бульбасрач? Вы, блядь, вы вот это в парламент, вы понимаете, насколько людям вообще это пофиг, да, что за эту координационную раду имени Мельниковой, этот позор проголосовала там, и проголосовали-то, в принципе, яны. Яны проголосовали. Вось. І как да гэтага ставяцца спонсары іхнія, я не ведаю. Я тока думаю, што яны ўсе з гэтымі спонсарамі заадно піляць грошы на Беларусі і не несуць аніякай адказнасці. Вось у чым справа. І мне было б, конечно, вельмі как бы цікава зараз пасля відэа зададим вопрос, пытанне Сашке. Я получил финансирование. Я не хочу этого скрывать. Долго этого добивался, я получил для того, чтобы, не на этот канал, для того, чтобы работать. Вот, значит, поэтому я в этом не вижу абсолютно никакого греха. То есть чувак долго к этому шел, получил. Ну так, блядь, расскажи. Расскажи, на кого ты работаешь, от чьего имени ты говоришь, кто тебе башляет, что ты восхваляешь Свету, что ты называешь, сбиваешь пытанне, защищаешь Леончиков, защищаешь всю эту муть. Кому ты служишь, Саша? Распавядзі. Вось, распавядзі, чые інтарэсы ты абслугоўваеш. Таму што з іншага боку, Кабанов, он как бы, ну, з аднаго боку, ён не павінен ні на што, как бы, ну, ні на якія пытанні адказваць, да? Но тут же ёсць такі момант. Калі ён атрымаў фінансаванне, калі ён вылазіць, вытаскивает, да, себя на трибуну на гэтага мусорского канала, откуда он вещает. Блядь, от чьего имени ты вещаешь, чувак? От чьего имени вещают эти жигари там и прочие забуги с этого канала? От чьего имени вы вещаете? Ну, кто вам, распиловщикам белорусской кассы, дал мандат, чтобы вы говорили, блядь, от имени белорусов и учили, блядь, как нас жить? Получил грант. Закрой варежку и сиди. Просто сиди. Тогда не будет до тебя никаких претензий. Ни до тебя, ни до таких, как ты. Вось. Потому что, Кабанов, твое место на кухне разом с Азаровым. Понимаешь? Ты звычайны мусор. Звычайны мусор. Я адказваю за свои словы. Ты живешь с мусорами по мусорским понятиям, понимаешь? Ты мусор. Вось. А то, что ты хочешь быть каким-то змагаром, ну, гэта твоя праблема, чыста твоя. Вось. Ты нягодны чалавек, сядзі, ну, ціха і не ганьбі сябе. Как чалавека я цябе разумею, я табе шчыра кажу. Вось. І на прощание я скажу людям, да, что ты, Кабанов, ты был знаковой фигурой. Цябе ведае уся Берасцейшчына, ты был узором, прыкладам, ты ў турме вёў сябе годна, не так, як эти там, блядь, которые щас, блядь, стабилизируют, нормализуют низкий статус, да. Ты мужик, ты резал вены, ты резал руки, ты показывал им, что ты не сдашься, и ты готов был сдохнуть за это. Понимаешь? Ну, я так думаю, ты очень мощно порезал все руки, я это бачыў. За гэта табе гонар і пашану. Но ты ж сам разумееш, ёсць мінулае, а ёсць цяперашняе. І ў гэтым цяперашнім, Саня, ты мусор. Ты просто мусор. А ты знаешь, как я стаўлюся да мусароў? Вельмі адмоўна. А ты сапраўдны мусор. Я разумею, што ты слабы чалавек, што табе пераламілі гэтыя грошы, што ты не хочаш, блядь, работать, ходить на работу, и ты выбрал такі шлях там, блядь. Ну просто тогда не пизди. Понял? Просто не пизди. Ты не имеешь права на это. Ты не имеешь права вещать. Понимаешь? Ты должен понимать, и ты это понимаешь. Ты просто обслуга. Инфообслуга нелегитимных демсил без мандата. Понимаешь? И это люди тоже понимают. И ты должен это как бы знать. Я тебе это скажу, может быть, каких-то проблем ты избегнешь. Из этого, когда ты это поймешь, когда тебе это открыто сказать. Вот. То есть, видите, человека не сломала тюрьма, его сломали просто дармовые бабки. И вот эта вся, блядь, комарилья конченая демсил. Вот, Саша, ты знаешь, я мягкий человек, но я называю вещи своими именами иногда. А тебе надо назвать. И чтоб, когда у тебя спросили твои зрители, почему ты не вспоминаешь Петрухина, что ты им сказал, бля, потому что он сказал правду мне, что я говно. Ну, вот так. Я политиком не буду, поэтому то, что я сейчас говорю, мне все равно. И за свои слова я отвечаю. Вось. Ну, в общем-то, на гэтым усё, паважаныя сябры. Дзякуй, што 100, думал, 189 человек меня смотрят. Ну, такое, думаю, нифига себе. Дзякуй, што былі са мной. Можам прайсцісь па чату. Пытанняў няма. Вы так увесь час ого. Так. Прывітанне, прывітанне. Адкажу на пытанне: усе таемнае стане яўным, стопудова, стопудова. Всем Лос-Анджелес здоров. Сергей, выкинь со своей телеги Чудиновича. Да, я тоже думаю, потому что он вносит смуту. Сябры, подписывайтесь, калі ласка, на мой этот, блин, телеграм-канал. Вот. И если вы досмотрели до этого момента, я запрашаю вас, заклікаю, если вы меня падтрымліваеце, падтрымаць журналістыку кубачкам кавы, буду вам вельмі удзячны. Вось там ёсць гэтая штукенция, как она называется? Забыл, как называется. Ладно, неважно. Так, и зараз по комментарам. Да, надо его убрать. Да, вообще не знаю, почему лагает. Непонятно. Дело в том, что я поставил 2 камеры на 2 студии, может, поэтому, не знаю. Но у меня ж телефон, интернет с телефона идет. Так, дача патрэбных паказаний и супраца. Не знаю, почему он так сделал, но он так сделал. Он так сделал. Я вам скажу, что, блин, я даже вот на него там и не синил. Ну, вот потому что я понимаю там как бы иногда людей, бля. Я просто, знаете, помню, что он мне сказал? Он мне сказал, что если я попаду в тюрьму, то мне там будет пиздец, что я не вывезу. Вот. И я почему-то подумал, что, блин, ну, может, он там знает что-то больше, чем я. Но насамрэч ён нічога не знал. І дзякуй Богу, што у мяне не было выпрабаванняў, таму што я шчыра скажу, што я не ведаю, як бы я там сябе павёў, калі б там на мяне там быў нейкі ціск моцны, калі б мяне там збівалі. Я шчыра скажу, я не ведаю. Вось, но Бог мілаваў мяне, і я годна прайшоў сваё выпрабаванне. Каждому там даецца то, што ён можа перажыць. Так, Кабанаў поўсць. Сэнс мне хапіла двух выпадкаў у 20-м пасля яго вызвалення, каб гэтае ўражанне пацвердзілася. Послушай, то, что он поўсць, окей, но для таго існуе канал, кабы распавядаць, што здзяйсняецца, і каб людзі ведалі, понимаешь, Андрей, кто поўсць, а кто не поўсць, понимаешь? Потому что они ж там, блядь, что-то там этот Северин Квятковский там, блядь, тоже как там начал чесать там Беларусь, национальные интересы. Блядь, а я смотрю там, короче, все эти грандососы только типа ставят лайки. Там, блядь, их никто не лайкает даже вообще, их никто не лайкает. Ёкарный бабай. А им это надо. А вот мне, да, поставьте падабайку, калі ласка. Дзякуй, Оксана. Лебедька агентура. Ну, да. Ну, бля, вообще, может, он и не агентура, но, ну, они, блядь, все, ну их нахер. Короче, то, что Лукашенко зрабіў таким чынам, это ж не он зрабіў, когда он говорил, что там они конченые, да, это оппозиция, да? Не скажу за всех, но они ж сами так сделали. Все эти Губаревичи, они ж сами все так сделали, потому что они реально, они из-за бабки. Ничто нельзя сделать. революцию, чтоб лидеры были за бабки, потому что они не лидеры. Вот, они не лидеры. Думаю, что у тебя напрост оклеветали, поэтому Тихановский кричал: "Стыдно, стыдно". Да, слушайте, Тихановский, Людмила, ну, для мяне просто непаразуменне, который за грошы адпрацаваў праграму. Вось што я пра яго думаю зараз. Раньше з павагай да яго ставіўся. То, што ён нарабіў тут пазней, вось, и то, что там было с гэтымі 200 тысячами, то, что, блядь, с этими правами, он просто, блядь, ну, конченый, короче, просто конченый и, блядь, вот вы подумайте, да, как, то есть, да, человек героем там себя вел, был таким, типа, четким, четким, но вот как сейчас. Ну, то есть надо, бля, постоянно поддерживать то, кто ты есть, потому что то, что у тебя было одно прошлое, а с настоящим ты стал другим, гэта нивелирует то, что у тебя было там. Вось, и поэтому, калі людзі сыходзяць з публічнай прасторы, ну, всё зразумела, чалавек стаміўся. Вось, но ён же натварыў дзялоў. Вось. А то, что мне там кричал "стыдно", мне вообще пофиг, вообще пофиг. Сябры, у меня на это вельмі толстая скура. А мог бы всё пропить. Сапраўдны сябар. Да, сапраўдны сябар. Ды ён ніколі не жыў за свае грошы, прыстасаванец. Ну, я наконт гэтага не ведаю. Не ведаю. В стримах кажется таким культурным человеком, держит марку. Алесь, он, ну да, ну так слухайце, па-першае, ему 50 гадоў, і он как бы может там провести ўражанне там на чалавека. Вось. Я ж тоже там матюкался. Ну, я ж тоже типа, ну, не этот, не цукар, да. Это его фишка доброго вечера, да, по Гранта Смоков. Дакладна так. Яны як былі ж, ну да, это шваль, это шваль. Они просто всё дискредитовали. Уже, блядь, он говорит типа: "Да, я не это, не стесняюсь сказать". Да, блядь, да ты стесняешься, потому что если ты скажешь еще, где ты, на кого ты працуеш, тебе просто будут: "Слушай, иди ты вот ему и говори". Я не разумею, што тая Андрэева. Яна такая ж, як і ўсе на Белсаце. Я вам скажу, што я ведаў её асабіста, адзін раз з ней размаўляў, мы сустрэліся на Белсаце. Ну вот ведаеце, бывае такое індывідуальнае стаўленне. Вось я не ведаю. Вот я шчыра кажу, я чамусьці, калі сядзеў у турме, мне было вось из всех, каго я ведаў, найбольш шкада яе. Вось я вам шчыра скажу. Не ведаю чаму. Ну, бывают такія людзі, которых я там на дух не пераношу чамусьці. Я гэтага не паказваю, а бывает, наадварот, такая прыязнь да чалавека. Ты яго не ведаеш, а ён тебе так падабаецца, такі, ну, кажется табе, што ён такі файны. Вось. Жигарь, да, упитанный, упитанный. И я вам скажу, что я памятаю, Жигарь, когда мы были там на Мазурах, повезли меня там туда, типа там, чтоб мы там братьями стали, да. Как он там заливал, что он там на наших фильмах с Кабановым там вырос, бля, я думаю, я там чуть не плакал, думаю: "Ничего себе, блин, чешет, бля". Такой, а это, бля, это просто мусорские справы. И он не вельмі разумны, Жигарь, ему не хапае адукацыі, ну и сам по себе, ну, мусор, мусор. Какова цель стрима этой информации, обсуждения этого конфликта? Я патлумачыў. Гэта абмеркаванне грамадскай дзейнасці людзей, якія заняты ў дэмакратычным поле. Вось. І я лічу, што гэта патрэбная інфармацыя. Вось. Скажи, кого тебе нельзя критиковать, я скажу, на кого ты работаешь. А скажи, Сергей, что первоисточник всех этих средств находится в Беларуси, через подставные фонды выделяются всем аферистам. Я скажу, что дэмсілам патрэбны Лукашенко, а Лукашенко патрэбны такія дэмсілы. У гэтым я перакананы. І калі нешта навернется, то другой палове будзе ну, вельмі дрэнна і незручна. Так у половины офиса есть вторые паспорта, их за это никто не ругает. Да, журналист не должен источники раскрывать. Серега, ну разворошут этих гадюшник. Ай, ну обычно логика большинства обывателей: никуда не лезь, ничего не замечай, молчи. Поэтому мы все имеем то, что имеем. Чтобы говорить правду, нужна смелость. А Кабанов такой же прошаренный, тоже пишет разговоры. Друг интересуется. Да, Кабанов пишет разговоры. Да, он пишет разговоры. Лудоман. А что такое лудоман? Я думал, лудоман — это который игрок. Не знал, что он лудоман. Думаю, что нет. Как же ему хреново, что не смог подмять меня под себя. Ну, думаю, что да. А чаму вы вырашылі тады запісаць размову? А я ж она ж не до конца запісаная. Вось. Дарэчы, я не записываю размову. Вось. А тады мы начали так с ним по-горячему, думаю, запишу. Вось. И ў той момант, когда он там сказал про гэта, что типа канал отдашь мне, я пошел трясущимися руками менять пароль. Вось. Но ён нават і тогда, мусіць, думаў, что ну, у яго всё атрымаецца. Не ведаю, потому что ён мог же забраць у мяне канал, вообще мог забраць канал. Не ведаю, чаму ён гэта не зрабіў. Вось. І чаму вось вырашыў, што пачалася гарачо размова, і таму я ўключыў на запись. Потому что раньше, калі я працаваў блогерам, то я заўсёды размовы пісаў. Я ж размаўляў там с ментамі, там, ну, с сябрамі-то не писал. Так, видео, ну, хорошо, что на качество не влияет. Так это не Кабанов написала. Ну ладно, так, чат, привет. Перешел на личности в своем творчестве. Я не понял. Ладно, хорошо, Ксения, надоело, так не слухай. Так, Люцифер, так, хорошо. Ну так не слушайте, так, мы потратили свою жизнь на борьбу с властью, а эти предатели хуже за лукашистов. Да, они хуже за лукашистов, они врут, они обманывают, они дают людям надежду, говорят, вот они говорят, приезжайте сюда, там типа, да, и что, бля, и что, приезжайте сюда. Я вам говорю, сябры, хто можа з Беларусі, не едьте сюда. Если вы, ну, там плохо может быть, да, там пасля турмы, но тут вас дакладна ніхто не чакае. Дадуць вам 300 или 1000 евро, и всё. И тут такая же турма, сябры, такая же турма, толькі што тут няма ментоў, і ты тут, ну, а так тое самае. Ты тут никому не патрэбны, это чужы край. І хоць і мова падобная, я там не ведаю, ну, у Літве там па-рускі размаўляюць, тут я бы не ехаў. Калі б я зараз быў перакананы, што меня не пасадзяць, я бы нават і не рыпаўся бы, сядзеў бы дома і хадзіў бы там пад прыгнётам. Хаця я ж опять же з параўнання кажу, понимаете, я уже параўнаў гэтае жыццё. Бо тады я думаў, што тут будзе лепей. Не, не будзе тут лепей. Тут маладой едзь, мяняй жыццё, по новой строй, блядь, а так. Вышедшим политзекам зубами помогли по программе американской вроде. Не знаю. Мне вот они, меня ж леончики эти кинули, да, с зубами. Вось. Я обратился в другую контору, они говорят, типа, чувак, мы только с тех, кто в 23-м году вышел. Я такой, бля, я пишу вообще в Хельсинский комитет. Они меня тоже футболят, типа, ты в 23-м вышел. Так я говорю, так а что, а кто у вас вообще переемник? Покажите мне, кто переемник, чтоб я обратился. Как это так? Вас там этот, вы призначили этого обманщика, шулера, Леончика. Он мне затвердил лечение, всё, а потом яны там проворовались, вы их выгнали, и что мне теперь рабіць? Вось, так что, сябры, если хтосьці, может, яшчэ там мае такі кейс, пишите мне ў личку, там моя личка есть в этом, в описании. Вот, будем что-то разам рабіць. Выпадак з Науковичем буду абмяркоўваць, я думаю, што гэта буду рабіць заўтра або паслязаўтра, таму што там этот Зміцер возбудился, Лукашук. У всех своих гостей на неделе пытался про гэты кейс. Да, я буду гэта абмяркоўваць, таму што лічу гэта важна, і я лічу гэта важна. І гэта такая падзея, которую абмяркоўвалі больше, чым выборы. Тогда, тем более, как можно называть это нытьем и предательство? Сергей взял на себя самую тяжесть, никто не хочет говорить так открыто про всю эту грязь. Да, мне не хочется тоже про это говорить. Спасибо за донат, Березовый рай. Вот. А я, Сергей, уже тоже всем своим говорю: жить надо свою жизнь и не лезть больше никуда. Да, я думаю, что, сябры, если бы мне. О, Оксана Якушек и Березовый рай, дзякуй за донаты. І я думаю, сябры, таксама, да, я думаю, что, калі павярнуць мою жизнь, ну, магчыма, і я б не стал бы блогером. Но скажу вам от таго, што я стал блогером, я шмат што згубіў, я шмат што згубіў, но я багата чаго набыў. Багата чаго набыў. Я, самае галоўнае, што я адчуваў і зараз момантамі адчуваю, што я недарэмна жыву, што я камусьці. Вярнуў надзею, камусьці дапамог. І гэта вельмі грэе. Хаця, канешне, так думаю, што можно было б жить свою счастливую жизнь, но, с другой стороны, цяжка глядзець на тое, што тварыцца побач, і быть типа там непричастным к этому, ну, тоже не получается. Ну, наверно, такой характер. Сябры, дзякуй, да заўтра. Заўтра я маю экзамен, ой, экзамен, маю заняткі по польскай мове. Если кто-то хочет оставаться в Польше, ему нужен B1, пишите мне в личку, я вам подскажу хорошую преподавательницу по польскому языку. Она полька, офигенная вообще. Мне нравится, как она работает, и вообще она классная. По-русски знает пару слов, но всё говорит по-польски, и всё, 3 часа такого интенсива. Так, ну и что, будем на гэтым заканчваць. Паважаныя сябры, пастаўце лайкі, хто яшчэ не паставіў. Ніколі мы да 60 не дайшлі. Усем дабра, усім усяго самага найлепшага. Ну, а Сане я б сказал бы: эх, Саня, Саня. Шкада, што ты выдаліў мяне з месенджераў, но я заўсёды гатоў да шчырай размовы. Калі ласка, запрашай. Або сам прыходзь да мяне. Пагаварым. Усё, я не хочу. Ну, а что я могу сказать? Ну, мне сказать нечего. Всё, я забыл. Ён не з офіса, ён з двароў, дзе жыццё гаворыць з намі. Камера ўключана, крок наперад, і праўда ўжо перад намі. Калі ўсе маўчаць, ён кажа, калі крычаць стоп, ён ідзе. Калі ты адчаю не адвярнуўся, значыць, яшчэ не перабуўся. Народны рэпарцёр, голас вуліцы, прамая размова. Народны рэпарцёр, пытанні людзей нас не прымусяць маўчаць ніколі. Яму кричали: «Стой, свой рот закрой!» Ціснулі страхам і турмой. Але чым мацней сціскалі круг, тым гучней станавіўся дух. Народны рэпарцёр, голас вуліцы, прамая размова. Народны рэпарцёр, пытанні людзей не прымусяць маўчаць ніколі. Хтосьці мяняе словы і экран, але сутнасць не мяняецца з намі. Камера ведае, хто быў і кім учора, і гэта не схаваць новымі імёнамі. Народны рэпарцёр, голас вуліцы, прамая размова. Народны рэпарцёр, пытанні людзей нас не прымусяць маўчаць ніколі. Сёння Пятрухін, заўтра кожны з нас. Пакуль працуе камера, праўда жыве ў нас. Жыве!